Eria Okisi Television otoro bw'omogaka Julius Ombagi Mogere ase agochia gototebia igoro y'enyangi y'omogusii. Lakini atarachia gototebia igoro y'enyangi y'omogusii iga tochia gotebia nomong'ina oye ebinto bire motwe naki bikorokwa naende ngasi ki biare gokora. Omong'ina, eke ninki eke? Eke iga negetabo kare ekero abamura bare kogenda konyuoma, igo bare kobekerwa amabere basibani goeta goeta buna egekombe kia rero, lakini eke nakio egekombe ki'abakoro. Ee, gekorokwa egetabo. Eke nekemunu eke kerosirie nabang'ina abakoro, Ekero abagaaka bare kogenda enyangi, bare gotaerwa amarwa ekebusa omokenenoko, baansa konywa ekemunu, baererania goeta goeta igo gekorokwa ekemunu. Maru tari goiteka, iga iga maate ekero basonire eke kiaerire, igo bakorete engosi ye riiyo, Basonera goeta goeta, na riria nobwata getari goiteka, yaani nkeri gosamba igo ekero kebwatete. Ee. Ee, ee, abasamaro nabo bagokora. Ee. Abanto, egento eke nigo obori boria tokogesa obori bwa mogondo, twamanya gotwa egento gekorokwa chimboba, twacha twomia, twasabora buya na orwembe, Twamanya korosia, twaansa gotonga ekee goeta goeta round. Emegoye nere ime. Ekemunwa eke emegoye nere ime ne chimboba na egento gekorokwa orosore. Ee narwo rogokora igoro. Ee ase nkonywera noo rogokora. Orosore na omote ore orosana okorokwa omorande lakini okorandorora ebinto gwasunyunta bianya korwa buna emegoye gotiga gotiga. Ee, ee, omorande omotabararia. Ee, ee, yaya. Ee, eke nakio ekemunu. Ekemunu eke namarwa engire na enyongo, agotagwa, bono abagaka baererigwa banya konywa goeta goeta gakoera naende bataerwa. Ee, kegoeta round. Bono ase amasikani, ee banchaine obwanchani, baansa gosiba goeta goeta. Musa igasiba riang'o toba monto okobaya baya, ee. Monto okobaya baya noria ogoeta otarochi gento agokora, ee. Ee. Omwanchi omorigereria o Kisii Television, eke nekemunu keroseri chimboba, ekeroserwa omotabararia, na emegoye y'ememiso etete ime. Eke ekero engori yakobekwa amo ase ebusa, yare goiteka, naende rora korwa magega aa, nebekire akaya asinini akaya ke keng'ombe. Oroche igo bono abwo bare gosiba bako bakoererania, bateba ng'a Mosaiga sibe riong'e toa monto okobayabaya, monto okobayabaya kaya Eria komanya bwarugeirwe. Mbuya mono. Igo eke nakio ekorokwa ng'a ekemunu. Tiga bono omong'ina atwerese ng'a eke ninki. Ninki eke omong'ina? Eke bono nekee, na kerokio nabo kerosirie buna ekemunu, bono ekero abageni bachire abako, naki tokorugera obokima, bono ekero mwarugire obokima mwatuba buya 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 na egetambaa, mwaira ase omonto oria oto Amato y'omonyabogaa, tokoenda orosana gwatwa amato kwanyapangusa buya buya, Kwamanya rimwe aiyoire obokima omwana-nti ase obokima igoro goeta goeta. Bono ekero okoira ase abageni baria, omong'ina nare oyomo omong'ina omonene, okobogoria ekee eke na obokima botubire namato emenyaboga, ogende baka ase oria ogotonyuomera, omonyuomi, otereke obokima obo ororo. Igo nario amasikani ng'a obokima nabwo obo twakorugeire. Ee, bono ekero twamoeire obokima obo, Bono omonyuomi oyo nere bono okorusia amato, ekero arusirie amato, omanya kobutorera bono abaria bachete nere, baansa koria obokima obwo. Obwarenge obokima bw'obori. Ee, ee. Ekeande, riria tokoruga obokima tokobeka gochia ime na omogango bono, Eke akamote gete okorosia, gakonya kwarora obokima gochia ase ekee, twanya koigatera, twanya koigatera. Ee. Ee. Ekero nakorire na naigateire nakorire igo nare kobeka obosie, namanya koramati iga bwa na na ekeande, ekeande ekemo akaburugo gete. Ensio, ensio nkobeka obosie. Bware Eh. kogwasi obosira bware kogwakaba Eh. kobeka Eh. omorigete amamiso. Eh. Yamana. Amato omomiso. Omochi bwa omorigi omorigereria o Kisii Television eke nakio ekorokwa ng'a ekee ng'a tari kee. Tari kee. Igo ng'aki? Omong'iti. Igo ng'a tari Eh. kobeka bokima boichore kee. Tari kobeka bochi Eh, tari kee goichora. nyondi riarenge ekee, Eh, tango gaigatera obokima, Ye bono. bogocha bobombete iga. Bobombete. Mm. Amanye kobekera. Ekero abanto omonto aakanire chiombe chiaye omonywomi oria, Aakane chiombe chiaye. chiachire bono omwa omonya oyo ise omoiseke okaire chiombe. Ye bono. Koruga barenge obokima bokobekwa ekee, bwamanya koirwa sobo omomura, obotang'ani embori nere oyo are konyenywa yamanya kobwatia obokima obwo bwarugirwe na embori eria yanyenyerwa igaa, bairerwa. Bairerwa. Aria ase omonywomi atare korwa. Ase atare korwa, atareire mosubati? Ekero Ekero aakani. Ekero aakani. Ekero aakanire chiombe. Bono nabo natebire ekero aakanire chiombe, moiseke achire oo. Mbabungo bare kobogoria ekee gochia oboko. Gochia oboko, bare kobogoria abasubati, bamwabo omosubati oria osoka gochia oboko, batasikaini. Ba ekero baikire ase oboko, bono baichire ase omosike omoiseke oria omwabo, bamoboria ekero kwaraire iga iga amatuko atato mbokong'u ki oroche omochie oyo, obere ase obokong'u mboro gose bokong'u mboiyo. Bono ekero bakorenta chikamati bono chigochaka, chigotote nachi chigotebia abaibori ng'a ase aria nagiya are bokong'u mbo mboiyo. Omosubati oria ekere nyonye oria obokong'u ororo amatuko aywo, nabo akobatebia, barete eriboti nabo baramotebie baratomerwe oriboti atame, onye ase abwo tari agiya. Amatuko atato omoiseke arare bwoye, obokima bwarwa bwagenda. Obokima bwa obotang'ani, ekero bwachire monywomi tari koria, tari kobeka na abamura bamura bamwabo, aba eh iga abusigete. Bono na abanto bande aba bakoria abageni na abarua isiko na abanto ba nka, eh obotang'ani. Amatuko atato gakoera bogoicha, bono omomura oyio nere oanse koria na abagisangi baye, eh eh. Obokima obotang'ani bware korokwa eroti. Obotang'ani bworokwa eroti. Eroti, yachi korora enchera eh. Oyio omanyete ng'a omonywomi igo abusigete. Tagokwa. Obwa kabere. Obwa kabere nabwo akoria nabagisangi Bware baye. gokora ki? Bware korokwa obokima bono bwa abagisangi. Bwa abagisangi baye. Obwa kabere. Obwaye bono. Naende baria baretete, naende nabo bakoreta. Ee. Naende nabo bakoreta. Nabo bakoreta ee. Lakini igwete ng'a omonto nare omogambi, onyorete obokima obo bokoenda echiro, bokoenda oboko, akabobega. Enchera konya kare ki? Yamorire. Ekero amang'ana aigwete aigete mono iga abuta egasi. Ng'a obagere obagere obogima. Obagoteba. Akaboga. Mike. Bagoteba ng'a omogambi nare onyorete obokima obo ekero bokoenderea oboko, akabega, oyio ore korokwa Ombati, akabutwa egasi. Ekero obokima obo mbwa obwarenge bwa amasika, obwa amasikani, tari bo? Ng'a mboro gokunwa nonye enchera gekorete enchera agwo tokobera abanto nchera gokora ki? Obaure obokima obo. Igo omwanchi omorigereria o Kisii Television eke nakio ekee gekoboria obokima, oroche ense iga nkorosia ere riyo rie ri'embori nario ekobekwa atari eria ng'o ne eri'eng'ombe bori? Eri ne riyo ri'eng'ombe, lakini ekemunu ne eng'ombe. Bono omana gosibuga iga, ene engori eye, Engori eye nki eroserie eye? Engori eye nemomiso, naende noro ogoeta amaa. Lakini igoro aa twateba ngoetwe tore orosore roroserie omotabararia, egere nario otasareke. Mbuya mono. Naende twanyorire egento kende kera, tiga omong'ina atwerese. Oro noroteru. Ekero twagesire obori, twaorire na ekiigo ekio, twansa kwera na orotero, twasonga bwarwa amakoyo twatuguta twamanya kobeka obori obochenu gochia ase egetonga. Bono eye egasi yaye nokwera obori, ere okogoro korwa bogere eh. Abagusii mbari korosia ebite ebi mbogere bire. Abagere bakamaete intwe ntomaeti togochitwarogora. Emete eye, emete eye ekorokwa emecheo. Eye nemecheo. Emecheo. Ekiomire korwa. Esike y'eng'ombe. Ekomu korwa na korwa. Na aiga igoro aa omokoba oyo, Ekero omong'ina akonyegera iga, naro onde osonire goeta. Igo bono ebi ebite ebi bigotoka boke, nonya na iga abagusii nkorosia bare nyondiria emecha eye ekorete ki? Ero. Lakini aria ase eng'encho ere eroro, emecha ero nere ero, na abageni bakorosia, na barobwo buna buna abagusii bakorosia emerangwa. Igo oro noroteru. Oro noroteru omwanche omorigereri, oro noroteru omwanche omorigereri o Kisii Television, igo rware gotumeka ase okoera ogento korokwa ng'a obori. Naende egento eke kere omo omong'ina omogusii ngotu goika atware, naende ngo gebwate eke nakio egento gekorosia endagera gegoso gosonga ase endagera ya omogusii. Ogosonga, Eeh bono. okwera na ogosonga. Eeh bono. Ah omo Naende eke eh. Eke kware gocha esobori tware. Egento eke ngento ki ekomong'ina? Eye ne ekonu ya abakoro. Ekonu eye, ekero twagosire obori korwa mogondo, twanekeire obori bwomire, twaorire na ekiya ekio bono. Ekero twaorire twamanya kobeka amaa, twamanya koreta na omoswago ore ekabira eye, twaswaga obori kabisa twaswaga obori kabisa, bwarwe egento gekorokwa chinkongo, twamanya komomura ase riyo twairurukia na oroteru eh. Eke nekiye morangu mote ngonse ki more bono bwetere eke iga eke iga eke iga nekiye ekero twagesire obori Tobegete inse ase riiyo gose orwambo bwomire, bono tokoboorera ebinto ebi bibere ebi, eke na eke na egetato, iga nkoora tore obori, tomanya koboira ase riiyo, tomanye gochia kwera no noroteru. Eke egekorokwa ekiige ki'abakoro, kiare koora obori. Ee. Nenyo ekonu, ee, ekoroserigwa nomosocho, ee, yaswaga, ekorokwa emenyakiige. Ee, emegendo ekotwogwa orosana. Emegendo egotwogwa orosana, Ee. nere okwa emenyakiige, Ee. nere yankorosia egento eke. Ee, egento eke. Naende ekiige eke, ngasi ki yagokorora ase Egento eke iga ase omogusii, Ee, ekiige. nokoora obori, na ekero abagaka banyenyire embori, ase enka rende efamiri, nonya na eyio ekogenda, nabo bagoteba intwe ekiige bono kwabeka nse, baansa kobutora. Babekerera. Ee, babekerera igoro. Nabeka obwo ne eturei. Ee, eturei y'abakoro. Okobeka eyio y'abakoro. Ee. Naende egasi ende y'omoko y'ekiige ase omogusii. Naende kende nkero? Ekende nkero. Ntebi. Ekiige eke ngosieka kiarenge okwabekwa omogoye ensemo, gwasieka ase chimbori. Ase chimbori. Ee, chikorara. Nonya na abanto nkobeka. Nonya na abanto nkobeka barenge gesieri, Buna omorango. enyang'au tesoa nyomba. Ee bono. Ee, Ee bono. ee. Mbuya mono. Wa! Ewe nere ase. Eke ebwate eke agoika obwate eke. Mbwate riria. Aye goika obwate Aye ebitambaa mbiteka tigana. Eh, eke nekerandi, ekero gwakamire amabere, okobeka ekerandi imaa, ekero kwabekire amabere ekerandi iga akorwa rwana buya mono, kobua aya rero tokobeka ebipira. Naro bono kware kobekera omogaka oo amabere ekerandi. Ekero kwabekire amabere ekerandi kwabeka riko mbarabara aa, Aberirie. okoberia, Mbare koberia. ntware koberia, igo kware gokama amabere, Kobeka rioka. riria kwarusirie bwe riare riberera, kwareta na kobeka ekerandi eke gwatereka riko mbarabare. Bono eke nakio ogosungusia iga kwabekera omogaka oo amabere. Eh. Ee. Ng'ai kware kobeka? Onare kobeka engori nere otware gosunga. Engori ere kimanye koroka. Omosungu engori. Erieta rinde mokorokire. Omosungu gose. Nere onche rimaete. Erieta rinde mwakarokire. Lakini omosungu ase bono. Ee, nere ono bono gotatiga ere ebikonde gete iga togosogia ime. Ee. Ee. Mbuya sana. Ee. Igo naka nagake. Aka nagake bono, ekero nabekire aya, aya bono asikire sana. Y'omogaka. Aye bono naro nkobeka egento egeke ake nanye koburukania nabekere abana. Ee, ee, ekiagera nekero nengesigete abagisangi baye bagocha, naki tokobataera. Ee. Eke tokonya gosungusia. Ee, nabo nkobataera korwa nabaa. Ee, ki'amasikani. Ee. Ekerandi eke, ekero amabere ayio abekirwe, engori nere aerosirie, erosirie ase kiare kobekwa, ekero gesungire, ekerandi eke gegosungwa korwa ase engori eria, egere amabere aya kare ime iga iga, ege engori eye yare kobwata amabere aya ekerandi buya sana, ngocha ere nere iga iga monyerore. Igo amabere ekero abekirwe iga nabo akobekwa asungwe korwa irongo igoro iga iga, abwo ang'e ase omorero oyio ore. Nari agwansa ri torochi egechieti eki na egento kia bogere. Ee abagere nabwo bamaete nabo bare kobirosia ebichietu. Bono intwe ba oro ntokomanya gose mabere bare korosia gose nki lakini nabange amabere. Ee echiro, echiro buna bono echiro ee ekero omonto otagete ama. Ase ebinto ebi obwate iga twagokire sana, igo toratebe ng'a. Enta bwango. Egento nkere otagete gotokonya korwa ekaranse ake iga. Ee buna iga bono esukari morabe. Ekaranse. Engori eye bono maiga kanyora ng'aki ekerangi eki ime barore buna ng'aki. Tenena, tenena, beka ime, beka ime. Arakebeka ime keratenena oo. Arakebeka ime mbwate. Nakundi otakari baba, iga aroche intwe tokabwate ebi. Igo, igo. Arakebeka egetenene buya. Egiasinya. Engori eye ere embe. Aye nebwate nebwate enkorekero. Ebwate igo, yabwatire yabwatire igo. Ng'usa gochia igoro. Bono ng'usa egochia igoro Ng'usa gochia igoro aye eyio ya moino. Ng'usa Igo. egochia igoro. Ng'usa gochia rogoro. Eyio Igo. egotire gochia igoro. Igo, ebwate ekerangi eke bono. Iga erabwatera iga aye. Gochia buya nke igo. Igo, igo, igo. Bono. Igo. Bono ekerandi eke bono, ekero amabere abekirwe enkori eye nabo esungire korwa irongo igoro, ekerandi kiabekwa enkori eye ime, abwo nabo bono kere buya onde atari kogekuna. Mpaka amabere aya nabo aruranete aria buna naende arenge ase omorero, omorero ore korwa inse aiga, nonye mbare koberia amabere, omorero oria bwoka nabo ore koberia amabere aya ekero are ekerandi eke ime, eh kabisa, eh. Naende bare kobeka ekerandi engencho eye, ase engencho enkori y'ekerandi yarenge ororo, ase oratereke, enkori eye nero yare gokebwata gekogera gekona goteana, nkegwa, nkegwa, naki gekogera bare gotumia enkori. Omwanchi omoregereri kwarorire oyo noro okorokwa omosungo gose engori. Abanto bande mbagenderete korigia erieta eri ng'aki ng'a omosungo engori, yaya, eke egekorokwa ng'a omosungo ore kobogoria ekerandi gekore ekerandi nkiakonyara ko nkiabwate ase kiare ko goteregeka. Roria onye gotete kebere ense okware gokebekera egento korokwa engata, egere nkekora ki? Nkegwa. Lakini ekero okebekire ase omorero, naende kerosie amabere abe amaya, igo nabo yakoba iga. Igo nabo twankora. Bono otagete koirana, gochia ase omogaka okorokwa Mogere.